No. Ja. Szneku. Ja wiem. Pindol pieprzony. Czekaj, teraz bez rąk spróbuję. Ja pierdolę. Lepiej. Ja? No to ci... Dobre to było. Tylko na większy to trzeba. Ty teraz Polak, lipa. Czekaj, się... No. Ty teraz czujesz, że... No dobra, rób szybko, bo lipa będzie. Polski mamy. O! Bolą pięty, nie?